Ersemekah ngataken kata sirang. Kai nge kuturiken, kai kubelasken, makana payo. Enggo seh me paksana, o nande. Lanai me lolo kita sirang. Serko tangis kempundu si nterem e, peberkat kam sirang lanai pejumpa. Ku ja nge kuaduken sedakna e nande i bas pusuhku. Enda nande, uis dagangen mentar, uis si sada rupa, uis persirangenta. Bagem nande, pinter ma dalanndu, ndahi Bapa si di Surga. Tading kami anakndu. Ula ermenek-menek, ula kam pecian. Sirang dage kita nande, sirang nande, mejuah-juah. Ula ermora-mora, ersada tendi ku rumah. Bujur kelengndu e nande, bujur nande, selamat jalan. kita sirang. Serko tangis kempundu si nterem e, peberkat kam sirang lanai pejumpa. Ku ja nge kuaduken sedapna e nande i bas pusuhku. Enda nande. Uis dagangen mentar, uis si sada rupa. Uis persirangenta. Bagem nande. Kita medalanndu ndahi Bapa si i Surga. Tading kami anakndu. Ula ermenek-menek, ula kam perciang. Sirang dage kita nande, sirang nande, mejuah-juah. Ula ermora-mora, ersada tendiku rumah. Bujur kelengdu e nande, bujur nande, selamat jalan. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Semoga rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, cinta kasih Allah, dan persekutuan Roh Kudus bersamamu. Mejuah-juah man banta kerina. Nande bapa turang ras senina, i bas kesempaten enda, selaku kita erkiniteken man Jesus Kristus, Tuhanta, si enggo keke i bas si mate nari, maka kita pe tek orang tua si enggo idilo Dibata, nanding numat beru Tarigan, ia pe pepagi ipekeke Tuhan guna ndatken kejuah-juahen i bas rumahna si badia. Yesus Kristus enggo mengalami kematian sebagai manusia, tetapi dibangkitkan oleh kekuasaan Bapa dalam Roh Kudus. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Engkaulah kebangkitan dan kehidupan. Barang siapa percaya kepada-Mu akan memperoleh kehidupan kekal. Kristus, kasihanilah kami. Kristus, kasihanilah kami. Pembacaan dari surat pertama Rasul Paulus kepada jemaat di Korintus. Saudara-saudara, Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati sebagai yang sulung dari orang-orang yang telah meninggal. Sebab, sama seperti maut datang karena satu orang manusia, demikian juga kebangkitan orang mati datang karena satu orang manusia. Karena sama seperti semua orang mati dalam persekutuan dengan Adam, demikian pula semua orang akan dihidupkan kembali dalam persekutuan dengan Kristus. Tetapi tiap-tiap orang menurut urutannya, Kristus sebagai buah sulung, sesudah Ia mereka yang menjadi milik-Nya pada waktu kedatangan-Nya. Kemudian tibalah kesudahan, yaitu bilamana Kristus menyerahkan kerajaan kepada Allah Bapa. Karena Kristus harus memegang pemerintahan sebagai Raja sampai Allah meletakkan semua musuh-Nya di bawah kaki-Nya. Musuh terakhir yang Ia binasakan ialah maut, sebab segala sesuatu telah ditaklukkan-Nya di bawah kaki-Nya. Tetapi kalau dikatakan bahwa segala sesuatu telah ditaklukkan, sudah barang tentu Allah sendiri yang telah menaklukkan segala sesuatu di bawah Kristus, tidak termasuk di dalamnya. Dan maka Kristus sendiri sebagai Anak akan menaklukkan diri di bawah Dia yang telah menaklukkan segala sesuatu di bawah-Nya, supaya Allah menjadi semua di dalam semua. Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Refren Mazmur nomor 1063. Nomor 1063. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku, berilah telinga kepada permohonanku. Jawablah aku demi keselamatanmu, jawablah aku demi keadilanmu. Janganlah berperkara dengan hamba-Mu ini, sebab di antara yang hidup tidak seorang pun benar di hadapan-Mu. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Aku teringat akan hari-hari dahulu kala. Aku merenungkan segala pekerjaan-Mu. Aku memikirkan perbuatan tangan-Mu. Ya Tuhan, dengarkanlah doaku. Haleluya, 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 haleluya. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Inilah Injil. Suci menurut Yohanes. Dalam rumah ibadat di Kapernaum, Yesus berkata kepada orang banyak, "Semua yang diberikan Bapa kepada-Ku akan datang kepada-Ku. Dan barang siapa datang kepada-Ku, tidak akan Kubuang. Sebab Aku telah turun dari surga bukan untuk melakukan kehendak-Ku, tetapi untuk melakukan kehendak Dia yang telah mengutus Aku. Dan inilah kehendak Dia yang telah mengutus Aku, yaitu supaya dari semua yang telah diberikan-Nya kepada-Ku, jangan ada yang hilang, tetapi supaya Kubangkitkan pada akhir zaman. Sebab inilah kehendak Bapa-Ku, yaitu supaya setiap orang yang melihat Anak dan percaya kepada-Nya beroleh hidup yang kekal, dan supaya Aku membangkitkannya pada akhir zaman." Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Silakan duduk. Bapak, Ibu, saudara-saudariku terkasih, terutama keluarga yang sedang berduka. Di sini ada keluarga, ada anak-anak, menantu, cucu-cucu. Saya kira cicit ada juga. Jadi saya kira usia yang sampai 89 ini adalah berkat yang melimpah yang telah diberikan oleh Tuhan untuk ibu kita ini. Dan tentu kita sebagai orang Katolik menjadi sangat sakral perayaan misa untuk mereka yang sudah meninggal, terutama orang tua keluarga. Mengapa? Karena Yesus sendiri mengatakan, "Setiap orang yang datang kepada-Ku tidak akan Kubuang, tetapi akan Kubangkitkan pada akhir zaman." Mendoakan arwah itu adalah kebiasaan Kristiani sejak dahulu kala. Karena apa? Perban kal kerina kita enda milik Tuhan. Baik hidup maupun mati, kita milik Tuhan. Maka kematian itu bukan akhir dari segalanya bagi kita orang yang percaya. Sebab Kristus telah wafat, mati, dan bangkit untuk kita. Allah sendiri adalah Allah Abraham, Allah Ishak, Allah Yakub. Dia adalah Allah orang hidup dan bukan Allah orang mati. Maka, kalau kita tidak lagi mendoakan orang mati, maka Allah kita sebenarnya Allah orang mati, bukan Allah orang hidup. Karena tak ada kematian dalam diri orang yang percaya kepada Kristus yang telah wafat dan bangkit. Bapak, Ibu, saudara-saudariku terkasih, ya, saya sudah mengenal beberapa dari keluarga ini, ya, ada Pak Saprianus, guru saya ini, ya, guru terbaik dulu waktu saya SMA. Ada Ibu Eva ini kan abangnya pastor, Pastor Anton Saragih yang sudah dahulu menghadap Tuhan. Yang lain keluarga juga banyak pengurus gereja, juga sangat aktif. Dan saya yakin bahwa ibu ini dulu orang Katolik pertama di tempat ini, ya. Enda menjadi kesaksian yang luar biasa. Ya. Tadi aku sangat banyak kita yang hadir di sini, sangat banyak dalam perayaan Misa Requiem ini, jarang-jarang banyak, tapi sangat banyak kita yang hadir mendapatkan apa yang telah ia perjuangkan, terutama Ekaristi pada malam hari ini sebagai persembahan yang harum mewangi bagi Allah untuk keselamatan jiwanya. Maka saudara-saudariku terkasih, keluarga di sini, semoga dengan berpulangnya ke rumah Tuhan ibu kita ini, keluarga semakin bersatu, semakin kompak, dan semakin berjuang untuk melanjutkan apa yang baik yang sudah banyak ditinggalkan oleh ibu. Juga gereja memperingati, mendoakan orang sakit sedunia. Dan ibu ini saya tahu dalam masa tuanya juga mengalami banyak sakit, ya. Dan syukur bahwa keluarga telah memanggil pastor juga untuk bisa memberikan sakramen perminyakan orang sakit. Saat itu saya sepertinya. Saya sepertinya. Pasti ya. Saya pada saat itu pas pula saya ke Deli Tua. Agak sibuk juga pastor semua. Saya juga ya, itu yang pas di rumah sakit sendiri. Mama Bapak, ini pun pastor sibuk semua. Saya pun sebenarnya sibuk tadi, dari ke sini banyak tadi, tapi saya bilang, ya, harus, karena memang ini untuk yang terbaik ya, untuk orang tua kita, persembahan Ekaristi ini. Maka terima kasih untuk keluarga yang telah memberikan juga yang terbaik bagi ibu ini, yang telah berjuang untuk memberikan keharuman bagi banyak orang, terutama di tempat ini, terutama dengan kehadiran anak-anak, menantu, cucu-cucu semua. Semoga itu menjadi berkat melimpah bagi banyak orang. Kata kami mohon kerahiman-Mu ya Tuhan untuk ibu kami yang telah menghadap hadirat-Mu, Emak Beru Tarigan. Ampunilah dosa-dosanya, perhatikanlah segala amal baik semasa hidupnya. Semoga berkat doa Santa Perawan Maria dan para kudus, ia beroleh kemurahan untuk mengalami sukacita dalam kebahagiaan kekal bersama para kudus di surga. Berkati, teguhkan, sertai keluarga yang ditinggalkan. Semoga mereka pun dapat bersatu padu, hidup rukun dan damai, dan dapat melanjutkan perjuangan hidup mereka dengan baik. Kami juga mohon berkat-Mu untuk seluruh rangkaian acara, untuk penghormatan ibu kami ini. Semoga semuanya dapat berjalan dengan baik demi kemuliaan nama-Mu dan demi kebaikan kami. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Kami semua Kau panggil untuk bangkit bagi hidup kekal karena kebangkitan Kristus Putra-Mu. Janganlah membiarkan hati kami gelisah, tetapi teguhkanlah perjalanan peziarahan kami menuju kepada-Mu. Berilah kepada kami Putra-Mu sebagai jalan, kebenaran, dan hidup kami, sebab Dialah Tuhan dan pengantara kami. Amin. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua. Inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala. Sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku." Agunglah misteri iman kita. bersama untuk pemberkatan jenazah ini. Kita memberikan penghormatan tertinggi kepada Ibu Emak Beru Tarigan, dan kita berharap bahwa ia akan bangkit untuk kehidupan kekal bersama Kristus yang telah diimaninya. Maka air suci akan direcikkan atas dia sebagai lambang pembaptisannya, dan jenazahnya akan didupai supaya keharuman amalnya berkenan kepada Tuhan. Kita menjawab nanti di hadapan Allah yang Maha Tinggi. Hai para kudus dan para malaikat Allah, datanglah menyongsong ibu kami ini. Antarlah dia kepada Kristus di hadapan Allah yang Maha Tinggi. Semoga Kristus menyambutmu, sebab Dialah yang memanggil engkau. Semoga para malaikat menjemput dan mengiringi engkau sampai ke pangkuan Abraham di hadapan Allah yang Maha Tinggi. Tuhan, berilah dia istirahat kekal dan sinarilah dia dengan cahaya abadi di hadapan Allah yang Maha Tinggi. Kita lanjutkan pemberkatan peti dan salib. Allah Bapa dalam surga, Engkau Allah yang senantiasa hadir dalam seluruh kehidupan kami, umat manusia. Lewat Putra-Mu, Tuhan kami, Yesus Kristus, Engkau hadir menyapa kami dan menyelamatkan kami lewat sengsara, wafat, dan kebangkitan Kristus. Kristus telah dimakamkan dan bangkit dari kubur untuk kehidupan kekal. Maka kami mohon kepada-Mu, ya Tuhan, berkat-Mu atas peti ini, di mana orang tua kami diletakkan di sini. Semoga melalui peti ini pada waktunya Kau pun membangkitkan dia untuk kehidupan kekal, berbahagia bersama para kudus di surga. Kami mohon kepada-Mu, ya Tuhan, berkat-Mu atas salib ini, sebagaimana Yesus Kristus, Putra-Mu, Tuhan kami, rela menderita, wafat di kayu salib, dan bangkit. Semoga salib ini yang telah ditandai dalam diri Ibu Ngemat Beru Tarigan, dan melalui salib ini dia pun akan bangkit untuk kehidupan kekal. Dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Semoga Allah yang Maha Kuasa memberkati saudara-saudari sekalian, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudari, pergilah. Misa untuk keselamatan arwah Ibu Ngemat Beru Tarigan ini sudah selesai. Syukur kepada Allah. sue erbina cakapta maka nindu, papagi iaturken me amanah kaka enda nandangi kalimbubunta kalak Gerneng, bage pe puang kalak Ginting. E makana sada erbina arihta ras seninandu kerina, beru Barus ras Barus mergana, kerna Barus mergana ndube bapa kekelengen pe iperatah-ratahi nge enda bulung si enggo melus, isehken ka nge enda maneh-manehna nandangi Ginting mergana ras morah-morahna nandangi kalak Tarigan. Kami ma enggo me sikap bahanna iaturken kam kalimbubu kami. Bagenda. Ai si ena, labo kok kam belajar bas kami kalak Barus, kam anak beru kami. Ue, labo belajar, ai gia kam nungkun kami bandu, lang ai serahken kami saja bandu. Oh, ya. Bage ia. Maneh-maneh telu si man perdalanen, ma bage nindu erbina e. Kerna nande kekelengen enda. Pas. Jadi selanjutna kari bas telu enda, si arih ras kalimbubunta Tarigan mergana, kam bage kin. Uga semalna kita kalak Karo, adi pas kari kakna bage, bage sidalanken, adi la kakna pas, uga kakna pas bage siaturken. E makana, kerna seterusna, amanah orang tuanta enda, erbina enggo kami arih ras kam kerina Barus mergana, bagi semalna kita kalak Karo, batu si malemna kari tersinget kam nandangi kami gelah teh kami pagi pesikapsa. Kam ngisap enggo man belo turangku kami. Enggo banci turiken kalimbubu kami sura-surana. Ia, e man bandu kam kalimbubu kami, turiken dage sura-surandu. Ia, kalimbubu kami, Tarigan mergana. Kerna amanah nande kami beru Tarigan. Reh nina man kami kerina anak-anakna, bage pe ras anakna si diberu. Berkat pagi aku, nakku. Pesehndu kal pagi kerna maneh-maneh man kalimbubunta Tarigan mergana, Gerneng mergana. Bage me nina nande kami beru Tarigan. Kerina kami anakna, enggo sada arih kami kalimbubu. Enda uga nge kata sorandu, bandu sitik katandu nandangi kami, lah beluh kami kari erbelas nandangi kam kerina. Adi bage amanah bibi kami, ras kam pe kerina anak beru kami, enggo meriah ukurndu, aloken kami, la isimbak kami katandu e, kam kerina anak beru si kelengi kami, meriah ukur kami, sab bibi enda cawir metua. Bage me ningen kami kalimbubundu kalak Tarigan Gerneng. Bage saja kuakap. Aku la mbue kal kueteh tupang ata e. Bage ninta kalak e. Enda pagi kerna maneh-maneh enda bendana pagi telu pedalin kami kalimbubu. Tapi batu-batuna pagi sada. Bage ia. Si hamati kami kam, e me kalimbubu kami Ginting mergana. I ja i bas amanah bibi kami beru Tarigan Gerneng, kam Ginting mergana si ngalo morah-morah. Jadi sue ras arih kiniersadan ras e me silih kami anak beru menterindu, ipedalin nge pagi morah-morah. Kami ndai si ngalo maneh-maneh, enggo sue arih kami, kam uga nindu kalimbubu kami Ginting mergana. Oh, ya, adi enggo sada, adi nina turang kami si bere Ginting pe enggo banna kata man bandu, enggo kam meriah ukur kami. Kam pe enggo meriah ukurndu anak beru kami, ya kami pe bage kang meriah kang ukur kami. Bage kuakap. Ya, aku kerna kilandu, Barus mergana, masih dijalankan adatnya itu. Kan setuju kam besok kami kasihkan sama kam? Nah, besok datang abangndu kan? Ya. Itu aja yang kami perlu ngomong sama kam. Yang penting udah kam setuju, besok datang abangndu, kasih tahu sama dia, semalam udah ngomong kita sama anak beruta nindu, dah? Ya, jadi udah kami bisa mundur. Kalau kami suruh kau bawa ke kalimbubumu pun mungkin nggak tahu kau sana. Ya. Enda pedalin me kerna morah-morah. Bapa kami Barus mergana man bandu Tarigan mergana. Enda peratahi bulung-bulung si melus. Nina nande kami beru Tarigan, nandangi kami kerina anakna bage pe ras permenna kerina. Bage me sura-sura kami nandangi kam kerina Tarigan mergana. Enda uga nge enda nindu kata sorandu arih kam. Ai bujur man bandu Tarigan mergana. Enggo banci kami suruh bage. Ia, bujur. Ai salam. Si dalini jenda nari saja bage. Kalimbubu kami, Barus mergana, puang kami, ergonangken nande kekelengen kami, Tarigan mergana, puang nu puang Ginting. Puang kami, ergonangken bapa kami, Barus mergana, Ginting mergana, bage pe puang nu puang kami, Tarigan mergana. La kam kami, puang kami, kami anak beru Barus enda, perlu kal kami kata pedah arah kam i bas pepagi acarandu, gelah ibereken kam kata ajar nandangi kami, gelah iangka kami uga erbahanca mehuli, anemna gia lanai pepagi rumah nande kekelengen kami enda. Uga gelgel ia ras bapa kami Barus mergana ndube numpak-numpak kam. Gelah alu bage kami kerina, anak beru Barus, beru Barus ras si enggo beru Barusken. Ieteh kami kai si arus ban kami nandangi kam. Gelah alu bage, lanai pe pepagi rumah nande kekelengen enda. Tetap denga kami ngasup erpengguru nandangi kam. Malem ate kami bas kami ngulih-ngulihi kam kerina. Uga kin gelgel nande kami enda ngulih-ngulihi kam ras bapa kami ndube. E maka bagem kalimbubu kami, ate kami bas kerina acara si enda kari. Adi si kurang pas akap kam, ngatalah kam gelah banci sipekena. Gelah alu bage, perdalanen acara pepagi bas kita ndalinken peradaten kerna nande kekelengen enda. Banci aturken kami asa ukur ras gegeh kami lit. Gelah alu bage sangap kam kerina kalimbubu kami, nehken kata pedah nandangi anak berundu, Barus mergana kalimbubu kami ras kami anak beruna. Sehat mejuah-juah kami tadingken nande kami. Kami pe megegeh tetap nampak numpak kam jenda nari ku lebe. Bage me ning kami man bandu kam kerina, kalimbubu kami bage pe puang kami, rikut ras puang nu puang kami. Gendang enda la gendang siasaken. Saja siatur kari perlandekta kerina gelah i ja ersada ndekta. I je kari aturken si erjabaten buku gendang. I je kari kita ngadi landek. Man bandu kam si erjabaten kami, tatap perlandek kami ras kalimbubu puang kami e. Adi enggo kari sada ndek kami, atur bukuna. Labo! Kundul kam lebe kerina puang.